pen bras deus an antek vet kanvet, hag en rolet e oa bet e triwer kant unnek a pevarugen gant Gustave Eiffel, an daouze a oa mignonet bras, hag en Tour Eiffel e oa bet pedet Ernest Renan, da vea, evit preja, sur mat eva ur banne gant Gustave Eiffel, da c'houlse oa bet en rolet. Hag eo bet savet ur vidéo bihan gant France Culture, diwar an DLC. De la science moderne. Je disais tout à l'heure à Madame Berthelot, les fantaisies, nous aurions fait le dialogue ensemble. Je disais tout à l'heure à mon cher, mon vieil ami, Monsieur Berthelot, que la découverte du phonographe me paraît la chose la plus étonnante du 19e siècle, qui a produit une merveilleuse invention. Il me disait que je regardais le téléphone comme quelque chose d'extraordinaire encore. Chose qui pour soutenir ce raisonnement, qui j'en suis sûr est plus fondée que la mienne, que le disait aussi de la photographie. Et c'est une chose prodige. Mais il m'expliquait que là, vraiment, les intermédiaires, les pas que l'on a dit traverser l'esprit, enfin tout ça est admirable, belle, simple, charmant, auquel vous nous avez acheté besoin. Et ce Renan, c'est février 1891. C'est presque la date de ma naissance. Je suis le 27. 1823. Bon, en rolladen hag avon brautre, koz noe, me meustra, hag aze veler pegen souezet eo penou braz, hinez zo pod a skiant pe meustra, hag aze veler penaos ban meteo gant an teknologi ez nevese, quoi. Rede kompren me meustra, pegen souezus eo gelet skriva ar zon a zo dibaper ben a fin de reler ket lakat var paper hag aze, e teuer a ben, setu ur bazen en a ro, rent ar skianchou bazen vraz me meustra eo. Hag neuze, da c'houlse krog aze veler on eus klevet penons Gustave Eiffel o farsal un tamik, Ernest Renan o farsal un tamik gant a phonographe, me implijou skiantel a vogret deus a phonographe buantre, aze veler ur skeudenn deus Le Petit Journal, ma veler skiantorien o enrola Les Peaux Rouges et le phonographe. Bon, an implijouze a vogret gant ar phonographe evit dastum neuze mouechou poblou ar bed a bez, hag meus koulz e krogive un industriez ar muzik, evit neuze lakaat da glevet son erez bar fouerioù, bar pet pler, hag e France e vo lancet davad an traoù gant ar breudeur Pathé Frères, bremañ eo nembregerez cinema, me da genta eo nembregerez son industriez ar muzik, hag nantet gant dek neuze e oa bet en rolet gante daou vreton François Jaffrenou, taldir neuze ar bars a l'Oeil Sérieux, hag aze o nevetre peger me bremañ zo laboret un tammig Bibliothèque de France neuze, e François Mitterrand e Paris, hag emeus gelet lakaat da vea
Lakeden linen nehe ar ganaouen ze un disque enrolet e brezhonek e nantek an dek gant François Jaffreno a vipoen eo enroladen nemeti e voez a c'heller kavout. Setu Roland hag Isabel. Mateze an avezet gant lod a honor ar ganaouen ze un tube e oa da c'houlse. Roland hag Isabel. Ganaouen goz da chemet gant la terre gourdout kavet gant ar mat kalbi. Roland Isabel gwechal, na gibriet tener Isabel. When Deus Sebastian, Vicone d'Angius Garbride. When Deus Sebastian, Vicone d'Angius Garbride. Voke chilaouet tout, aze, eus kaji tervunuten, mer pezo souezus eo an orkestre a zo ar memes koulz peger vel meus diskouezet ar phonograph zo just gant bihan tout evit en rolla. Setu tout an dud oa bodet baz eus zal vihan hag o aze Jaffreno o krial baz ar phonograph evit vefe enrolet e voez hag e oa ouspenn zon erien kajiz skoaz ou skoaz gantan o klask seni. Setu kondisionou un tom drôle e oa ouspenn. Me nantek an dek hag e zeusten he daou zon diou zonen da glevet bremañ var Gallica, setu lerien internet ar BNF. Roland hag Isabel a kanaouen ar martolot. Setu hag e breiz neuze e kroger ive bu an tre da implijout ur phonograph evit en rolla an dud, en rolla kanaouen ou an dud, c'hwi-war a baoe ar barzaz breiz neuze skrivet gant ker var ker, an dud o doa komprenet pegen prisius pe tensoriou a oa memorioù an dud, bo blanz quoi. Setu aze krog-tud pinvidien penou bras da skriva da gentañ reskrid hag da poent bennak e c'henem gaver phonograph e skolveur roazhon hag implijit e vo treston neuze gant Fange Vallée da enrolla Maharit Fulup. Bet e oa da enrolla Maharit Fulup neuze da c'hwer varnugen, a nao varnugen a viz gwere hag enrolladennoù an eus neuze deus ar gant erez-se deus plunet brodreger. Setu aze zo unan deus ar boestou ma gaver enrolladennoù Maharit Fulup aze veler neuze meret kerne. Les deux premiers couplets sont mal pris. Peger e oa un tammig diez, c'est une eglever ket kalstra roloko ar ze. Hag memes koul neuze